Nturage kwanira mono lakini toinyore muna nonye in the national politics asa bali United Opposition Principles iyo bali not less than 5 na abangi na kiro muntu ne kiama kiae kiro muntu ne kiama kiae igo bagoteba muna mbache baikengaki baraikaransense babange batebe muna oyo nere turoche oigwekanire kirase turamochore munere first among equals tumagochore deputy yae maybe toena negocha igo na intunse gaiga it is possible ekiagera keromo bwate ekerenge akemo kio kurusia serikali egendenka ekiagera kiro muntu as United Opposition ekirenga no kurusia serikali yiga na onye mubwate kerenge kiekemo na bo mugwikaransanse so into the future abura nyora abantu togocha gwikaransanse totebe mnana ki oyo bono rende kitorega tokorwania segine ya motokorwani nabo toko front yo monto yomo agende korwania segi to mo support korumageka lakini nende umaitege ntonkero kiabete Nyamira nende kereki ya presidency ya setetugo umoske Fred Okengo Matiang'i na batete na ababande bonsi na abana bane onde ichiga chiba election ichia korete Nyamira jubilite bwete none kwerenda yemo akalawe byame bibinde na biro bye komo support bikaire biro gebyo igona beko nyanza kindege kwa moyo ababande kurose byame bibinde yes ekiagera bonsi ne abana baye igo bono na beko cha kunyarekana onye kiama kereke signed a coalition agreement na Jubilee nebo turaise kubwaterana tutebe umuntu oyomo agende kurwana sekiyiga ebyame byonse